Navluf nae dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr dzoerlar-euq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a. Nymrcif nar-awq yawshuif shuif laer mir-a yawnyir deuq arlawq. Yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq-anr baenae nyiq mir ngae mir ngaq ha gar เจ้าหน้าที่ deuq lawr gar gar mr yaf deuq gar tiqghaq sar tiqghaq laer lar-eu heu lawr. Irkanr paw jawr deuq nae cawq ya cawq taf mir khawf guiqlanq hmq mir-a yawnyir deuq arlawq. Aernar, nymrcif aryamq lafkhoer nar khawfni-euq aqyawf tiqkawv lof-aer jav mae yawnyir deuq-or, dawqcar narhaq khawf jav. Nar, heugar baenae Miqyaer-euq dawq-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar khawf jav mae yawnyir deuq. Teumirnae yawnyir irkanr paw jawr-eu, irkanr paw jawr-eu deuq gaqlar mir-a laq laer khawfni bofdav laf nya mae yawnyir deuq arlawq. Gaqlar mir-a laq maqgaqlar mir-a laq laer khawf bofdav laf nya-awr nae, guiqlanq bishar caw-eu deuq khawf bofdav laf nya mae yawnyir deuq. Teumirnae irkanr paw jawr deuq-anr aernaeq mawf mir-a, guiqlanq hmq ma arlawq gar yaerdawq khawqnymr nae ha aqmyan pov lar-aer nga laer heujeq gar yaerdawq khawqnymr nae lar-aer-eu jeq yawqjeq navluf-awq hawnaeq laf-awr nae bofdav naeqlaf-awr nae ngaq ha nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq hmq mir-a. Nymrcif aryamq lafkhoer khawf yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq mae arlawq nyiq mir ngae mir lar-anr-eu nar khawfni-eu aqbar khawf bofdav laf nya nar-aq, tiqtiq laer khawf toeqdav laf nya nar-aq, yawqha guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq khawf bofdav laf nya mae yawnyir deuq le nar gar bae arsaq saq-ir ngae guiqlanq shar caw naeq ma arlawq yawnyir deuq-anr lar-anr, heugar bae lar-anr laer ghae-eu gar-euq dawq ngae heujeq aqyuif aqnyir irkanr paw jawr nae hawnmq-eu deuq khawfni-eu bisiq bigaq-eu khawf jav mir-a. Arjawq navtaf jawr-awr baenae aqma yawbui laer jav nga lawr. Ngamaf khawfni guiqlanq bishar caw mawf mir-a arlawq. Aqma yawbui hmq pyeufler nyani Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar nyani mr mawf mir-a arlawq. Teumirnae guiqlanq bishar caw mawf mir-a nar heugar nae nar aqma yawbui navtaf jawr-awr baenae pyeuflar laer ghae heugar khawfni-eu aqma deuq-anr baenae oe-awq laer kur caw mawf mir-a arlawq. Gar baenae yawbui jav ngae Miqyaer-euq dawq narhaq khawf jav nar cawqcawq taf-eu jeq jav nar ghawqmya dzerdzaq-anr nae guiqlanq pyeuf mae laer noeqtmq ma arlawq oe-awq arlawq. Nar arnan nar navtaf siq varti yaef hawr nae yaef ghoeq tser laer nga lawr yawnyir deuq irkanr paw jawr nae hawnmq-eu deuq aqma yawbui oe mawf nar khawfni-eu oe nya mae arlawq. Tiqpov yaerdawq khawqnymr nae heugar yaerdawq khawqnymr baenae janr mae arlawq yawnyir deuq-awr yawbui heu lawr. Teumirnae bisiq bigaq mawf mir-a aqma yawbui khawfni oe nya mae lawr. Heunav maqtser heugar siq-ir nae navtaf siq-ir nar yawbui jav-awr bala smr siq byanlar nar khawfni-eu yawbui buima par jav mae siq lawr yawnyir deuq arlawq. Yawbui buima pirtiq ceuq laer aer-eu teu jawrjir-euq yawbui laer lawr. Nar khoerngae khawfni-eu aqyuif aqnyir irkanr paw jawr nae irbyaer saq mr hoq jawrjir-euq deuq khawfni-eu bi saq mr jawr nae jawrjir deuq khawfni-eu khawf jawrjir-eu aryamq bae laqkhaq caw caer-eu gar oe nga lawr yawnyir deuq. Teumirnae ngamaf-eu yaerdawq khawqnymr bae yawbui ghawqmya jeq jav arlawq yawnyir deuq. Teumirnae khawf guiqlanq bishar caw mawf mir-a arlawq. Ghawqmya ghaq bofdav laf nga arlawq yawnyir deuq. Dawqcawq puq ma jer arlawq bofdav laf nga dawqcawq puq ma jer lawr. Ghawqmya ghaq lar-anr mir-a-awr guiqlanq huiqma yawnyir deuq de heugar bae haw hawr nae ngamaf bae ngamaf nae cawqcawq taf naeqlaf-awr dawqcawq puq ma arlawq dawqcawq puq ma jer arlawq gaqlar mir-a jer arlawq. Lar-anr nar khawfni aqcawq-anr baenae khawf sarcaf ghae nya mae arlawq. Aqnymrcif aryamq lafkhoer khawf Miqyaer dawq yur-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf khawf jav arlawq yawnyir deuq dawqcar narhaq khawf jav ma arlawq. Nar aqnymrcif aryamq lafkhoer nae aqmyan pov lar-anr khawfni-euq aqjeq aer nga nuima cirteuq teuq mir-a yawnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar keuka khawf ya zmq jawr laer nar keuka khawfni-eu yawshuif shuif laer ghae-eu jeq ghawqmya jeq heu khawfni-eu yawqha bae gardanr coeq gharduq keuka khawf yuf jawr nar Miqyaer-euq dawq laer tiqkawv lof-aer cawqcawq lar ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawq khawfni-eu yangaeq jawr-awr nae tiqkawv lof-aer irkanr paw nae cawq ya cawq taf lar heu khawfni-eu nuima cirteuq teuq mir-a laer aernaeq mawf mir-a laqkhaq khawf caer mir-a arlawq. Ghawqmya pov laer ngar nar maqya lar-anr-a arlawq. Ngar nar nyiq nan ngae mir-aq เจ้าหน้าที่ gar gar mrcawq naeq-aer laer parpar tov-aer lar-anr lawr ngaq-euq heu ngae mirnae ngaq-anr bae aryamq tsaqlar-euq mirnae, ngar aqnymr tif irkanr paw dzawr-eu tsawrhaq nae aqkhawf cawqcawq taflar ma aqyuif aqnyir lawr. Teumirnae tiqpov nar nar ngar khawf ni-eu ngaeqlaeq turlaeq deuq khawf jav ghawqmya jeq jav nya aqyuif aqnyir lawr. Teumirnae iqbax sarpyaeq ma arlawr. Nar heugar bae lar-eu keuka toeqbeuq toeqlaeq lmqmr khawf ni-eu ghawqmya jeq javlar nya-awr aqyuif aqnyir deuq aerkhawf ni-eu ngar khawf dzaw nmq ma tiqtiv sar tiqtiv ngaq-euq gharduq khawf gardanr coeq nar, aqyuif aqnyir irkanr paw dzawr deuq nae khawf ni-eu cawqcawq taf nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byav-ir nyani ngar khawf mrmawf mir-a laer khoerjeq ma lawr. Tiqkawv lof-aer irkanr paw dzawr deuq nae cawqcawq taflar ma lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae gar irkanr paw dzawr nae hawnuq-eu deuq khawf ni-eu guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Laf-anr nga arlawr, laf-anr nar khawf ni-eu gaqlar mir-a nar khawf ni gaqlar mir-a laer bofdav laf nya, lafma khawf toeqdav laf nya nar, arbar khawf haerdov laf nya nar, aqnymr tif khawf ni-eu par-aer pov maqsiq lawr. Aqnymr tif khawf guiqlanq sharcaw jeq jav mae aqyuif aqnyir deuq laer. Teumirnae sharcaw bi sharcaw mawf nar khawf ni-eu aryamq gar bofdav laf nya mae arlawr. Teumirnae arsaq saq-ir ngae ngar sharcaw ma. Nar heugar bae nae tiqtiv sar tiqtiv aqdir ha le anr ma arlawr aqyuif aqnyir deuq. Aqnymr tif nar, heugar nae ir nar, dawqcar narhaq-awr nae dawqcar narhaq nar, aqdir ha guiqlanq heujeq Miqyaer-awr nae aertaq gar dzawgeuf gar le anr ma arlawr. Dawqcar heu bymr nar Yeqsur daefluf mae laer aertaq-eu dawqcar arlawr. Ngar teumirnae aqnymr tif Yeqsur garkawv-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-euq mirnae dawqcar heu bymr nar Yeqsur daefluf mae laer car-eu dawqcar arlawr. Teumirnae dawqcar-eu heu bymr tiqkawv lof narhaq-ir ma. Lafkhoer nuijan anr-awq laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawr. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq, aqyawf yawqjeq nar yawr-eu mae, aqdui nuima noeqtmq duq. ma. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq lawr, yaqnyir deuq-awr lawr, dawqcar heugui aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr tiqjeq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir kanrkawv jawr deuq-eu ghaq bifmawf mya. Nuijan anr-eu nar, Miqyaer-anr sharpov nar, Miqyaer nawq-anr aryamq tsaqlar ngae, nawq nae geufmawf-eu navmaqtser Miqyaer nae arpyar jav-eu jeq nawq-anr bifnaeq mae arlawr, yaqnyir deuq. Teumirnae aqnymr cif nar khawfni-eu tiqpov par kurcawq ma arlawr. Guiqlanq sharcaw-eu, guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar khawf bofdav laf nya mae, yaqnyir deuq. Teumirnae aqnymr cif nar khawfni-eu ghawqmya ghaq bofdav laf nga arlawr, guiqlanq huiqma lawr, aqmeq lar khawf aerlaf, guiqlanq huiqma arlawr. Nymr cif lar-anr nae ngaq nae cawqcawq taf navlar-euq arlawr nar teumirnae, ngaq nae ardeuq bae garcae arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf arlawr. Teumirnae aqdir ha tiqkawv lof-aer yaerbof garkawv dzawgeuf ir ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr bae nae aqjeq, Yeqsur garkawv heu aqjox-aer aqdir ha dzawgeuf paq-aer ghae nga laer lawr. Teumirnae aqnymr cif nar ngar nar-aq, jeq aqgeu jeq garkawv nae haerlaf ngaq aernar, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr tsafgaq naeq-awq laer heugar garkawv nae dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawr, yaqnyir-eu. Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer lawr. Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer aer-eu heu garkawv nae aqdir ha tiqkawv lof-aer jawrshawr lar-awr nae dzawgeuf lar ma. Aqjeq mirnae Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr ya janaeq la? Aqjeq mirnae Yeqsur-euq garkawv aqdir ha ya jadov-a la? Aqjeq mirnae Yeqsur ya hageuf la? Aqjeq mirnae Yeqsur bae nae maeqter aqcawq bae ya janaeq la? Maqngeur nar aqdir ha Yeqsur garkawv siqnya nar aqcawq aqjeq mir ya janaeq-a? Aqdir ha Yeqsur garkawv aqjeq janr mirnae aqyaer huiq-aq janaeq, aqyaer huiq-aq laer tiqkawv lof dzawgeuf lar ma. Ghawqmya pov maqov shaw nya arlawr, ghawqmya ghaq gharduq ngaq lof dur nar ngar ngar ba khawf maqov shaw nya nya. Aqjeq mirnae aernar ngar khawf saqdawr coer-eu tiq ghaq pyeuf mirnae, Yeqsur garkawv janaeq laer aer-aq maqawf nya ngaq gharduq keuvni lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar nar-aq arbof jawr ngae tiqjawr myaqmyaq nar-aq, saqsaqnaq pur laer aer nga lawr. Khoer myaqmyaq nae yajawr keuq mirnae lawr. Yeqsur garkawv janaeq laer aer-aq ha, khoerngae ba nar ngaq-euq gharduq nar maqawf nya arlawr. Nar aqnymr nymr arcuiv Yeqsur garkawv janaeq heu arcuiv ovshaw nya lar-euq mirnae awf dzaeqlar nya nawr. Teumirnae aqyuif aqnyir kanr paw jawr nae hawnoeq-eu deuq khawfni ghaq bifmawf mya. Aqnymr cif-eu gar jawr nae รายการ hawnoeq-eu, aqjeq mirnae Yeqsur garkawv ya janaeq-eu la laer lawr. Aqjeq janr mirnae Yeqsur garkawv ya aqcawq-anr ya aernaeq-eu la laer lawr. Nar dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae nae ya aernaeq-eu la, maqngeur nar sawr ya aernaeq-a, ya tir deuq-eu la, maqngeur nar garcae tsawrmawq deuq ya aernaeq ya tsafgaq naeq-a la laer, aqnymr cif aqdir ha tiqkawv ja sawr geuflar ma. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur garkawv-aq aqdir ha gharduq aqyaer huiq mae. Teumirnae ngaq-euq gharduq khawf aqyaer yawr huiq nya. Nar, ngar heugar heu, heugar ya lar anr-a laer aernaeq lar ngae tiqjawr ngar, ngar khawf noeq ma. Aqjeq garkawv nae tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir kanr paw jawr deuq nae cawqcawq taf-ir paq nga laer sharnoeq-awr nae, Miqyaer nae guiqlanq shar nae noeq ma. Ngaq-anr keuvlar mae laer nar nuima tser teuq teuq mirnae lawr ngar khawfni-eu, ngaq-anr keuvlar mae aernar nuima tser teuq teuq mirnae ngar khawfni sharnoeq ma. Aqjeq garkawv nae irkanr paw jawr deuq nae cawqcawq taf gharduq hawr nae tiqkawv lof-aer ja sawr nyani aqjox-aer aqgeujeq yur nae tiqkawv lof-aer ja sawr nya paq nga, tiqkawv lof cawqcawq taf nya paq nga laer, heu garkawv nae aqjeq aqjox-aer aqgeu kawv nae yur nae tiqkawv lof-aer aqnymr cif heugar bae lawr, aqjox-aer lar ngaeq paq nga laer sharnoeq-ir ma ngar keuvni, uqcif yufkav ngae keuvni-eu maqnoeq dov coer nya lawr yaqnyir deuq. Nar tiqpov aer ngae, nawr Yeqsur hageuf dzeur-euq lof-aer nawr, ngar Yeqsur hageuf lof-aer ngar taef maqngeur. Aerkhawf ni aqcawq-anr bae nae tsafgaq naeq laer tov lof-aer aerlar nya lawr. Aqda Miqyaer ngaq-anr bae tawr nuinoeq ngaq-anr bae aer anr laf nya lawr. Teumirnae ngar aqnymr cif aqjeq garkawv yaqnyir kanr paw jawr deuq nae cawqcawq taf mawf nga nar, aqnymr cif Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer heu garkawv nae tsafgaq mawf nya lawr. Yeqsur-eu garkawv laer aer ngae tiqjawr Yeqsur aqsurghaq-eu la nar, ghawqmya ghaq Yeqsur-eu garkawv maqsiq nya jawr nar, irkanr paw jawr deuq-anr ghaq bifmawf mya. Nawr khawfni Yeqsur garkawv tsafgaq-awq laer lawr. Aqjox ya tsafgaq la laer aqdir ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawr. Maqdzawgeuf-ir siq khoer heugar hmq nar, aqmyanluf aqmyanmyan nyiq mir mir lar anr nar, ghawqmya ghaq gharduq parduq hmq nae yurlaf-awr nae, dzawgeuf-awr nae tiqkawv heugar heu mir lar anr-eu geuf ma arlawr, yaqnyir deuq arlawr. Nar, ghawqmya pov parduq hmq laer aer nga tiqjawr, arpoeq navmaqtser heugar bae bofanr taq-euq heu, armyavni aqdir ha dzawgeuf-eu jeq hawr nae-euq, heugar bae nae Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu jeq, aqdir ha bae nae bi dzawgeuf-eu jeq ghawqmya dzerdzaq nae boftaq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae, yawdawq parduq hmq nar saqlaq lor ardzaeq yaerbyan nae boftaq taq-euq parduq pyeuf mae arlawq. Nar, irkanr paw jawr-eu deuq nae zeurle mawf nar khawfni-eu gar, yaerdawq khawqnymr lar-anr nae zeurle nya mae arlawq. Yaerdawq khawqtif laer boftaq-euq parduq hmq mae lawr. Heugar bae oe nga tiqjawr, parduq hmq zeurle mawf nar khawfni-eu oe nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-awr jav mae siq arlawq. Heu hmq nar, ghawqmya garkawv garkawv nae boftaq-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae heugar parduq hmq bae nae armyav jeq anr maqsiq lawr. Teumirnae ghawqmya jeq garkawv nae bofdov taq mir-a. Aqyuif aqnyir deuq khawfni heu hmq haw-awr nae dzawgeuf nae khawfni-eu aqcawq khawfni cafgaq-ir nya mae arlawq. Teumirnae heugar aqnymr tsif heugar bae tiqkawv lof cawqcawq taflar nae yaerbof ngaeq-eu lar-euq nar, garkawv khoer 140 bae anr nga arlawq. Yeqsur garkawv aqcawq-anr janaeq-awq laer heu garkawv nae lawr. Teumirnae parduq hmq nae haerdov nae dzawgeuf nae aqdir ha tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-a ma arlawq. Nar, aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya janaeq-eu la? Awqsiqba aer ma lawr, aqyuif aqnyir deuq, aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya janaeq la? Irkanr paw jawr deuq ghawqmya ghaq noeqpaq aqjeq mirnae Yeqsur garkawv ya janaeq la? Aqjeq mirnae Yeqsur garkawv aqcawq-anr ya aernaeq la? Yawr yawqha siqnya nar ghaq paqler maqngeur nar ghawqni-eu, aqjeq mirnae ya janaeq la? Ngar safdawr tsawrhaq beu ngaq-euq lor lawr khoerngae ba, ngar ghawqmya pov aer ma lawr, sarkir kamq khawf ghawqmya pov aer haw ma. Ngar safdawr tsawrhaq pyeuf-eu ma khoerngae ba, yawtir-anr ngae nae aqcawq nae dawq ngaeq ngaeq cawq-ir nae baqmaf-eu jawr lawr nar, ngaq khawfni-eu ngaq tsawrmyanr aqcawq aernaeq-eu deuq safdawr nya. Aqyuif aqnyir deuq khoerngae ba maqaer dov puqsaq nya. Nawr tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu aernar khawfni-eu, haqmae maqghov pav peuq ni-euq safdawr safdawr-aer dov jawr ma nga ngae ba arlawq. Nar teumirnae aqjeq mirnae Yeqsur garkawv cafgaq-ir laer khoerngae ba nar, Yeqsur garkawv laer aer ngae tiqjawr, ardeuq bae ngae maqov shaw nya mirnae khawf maqcafgaq nya. Hawr nae safdawr mirnae khawfni aqcawq-anr maqaer naeq peuq. Ghawqmya dzerdzaq-anr nae Yeqsur garkawv nae ngaq-anr maqaer naeq peuq ya lawr. Aqjeq mirnae maqaer naeq peuq nga nar, safdawr-eu baqdanae. Teumirnae safdawr nae bi ghaqler taq mirnae, irkanr paw jawr nae hawnuf-eu safdawr-eu tsawrhaq jawr lawr nar, aqnymr tsif ghaq bifmawf mir-a lawr. Yeqsur garkawv aqcawq-anr cafgaq naeq laer lawr. Nar Yeqsur garkawv aqjox ya cafgaq nga laer aernar, aqnymr tsif aqdir ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Aqdir ha nae sharnoeq taq-euq lof-aer ngeur nga laf maqngeur nar, yaerbof nae tsaq nga laf laer lawr. Yeqsur garkawv cafgaq laer aer ngae tiqjawr yaerbof nae tsaq nga laf laer lawr. Teumirnae aqjeq ghae-eu Yeqsur garkawv ya cafgaq-eu la laer gar nae, Lormav deuvma 10 deuvyaq 13 nae 17 keuvni aqdir ha guilar ma aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kakhof-euq tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf-anr aqjox-aer kur nya-eu. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf-anr aqjox-aer jan nya-eu. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, aqyawf aqjox-aer gaqnya-eu. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqhaerghae-euq nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnya-eu. Yaerbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nuisar of-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq-euq aqkuir arnavni hawmuiq nga. Aqyawfmaf yawmuiq jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr canluf-eu mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf-aer guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyar aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr dawqjawr-anr aqsurghaq jan la? Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq garbae Lormav deuvma 10 deuvyaq 13-anr nae 17 lafkhoer aqdir ha bae nae byacaevni aernaeq laf-euq mir-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer uqshoe ba aqjeq mirnae Yeqsur garkawv yadzaq laf laer aer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aernar laer aertaq nga lawr. Gar guicaf ir nya mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq Lormav deuvma 10 deuvyaq 13-anr nae 17 keuvni, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kakhof-eu tsawrhaq aqyawf kakhof taef-a. Aqyawf kakhof taef-a laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer tsawrmyanr kakhof-eu tsawrhaq aqyawf kakhof taef-a. Yeqsur kakhof naeqlaf taef-a, aqdir ha bae nae lawr, iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Nar aerkhawf laer aertaq nga, aerkhawf aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf aqjox-aer kur nya-eu. Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq mawr haw nar, Yeqsur Kali-euq aqsurghaq laer aqdir ha maqtsaf gaqnaeq nar, aqdir ha Yeqsur Kali-anr tanqpuq dzeur-euq nar maqtsaf gaqnaeq nar, aqyawfmaf aqjox-aer jan-awr, aqyawfmaf aqjox-aer kur nya-eu la arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqdir ha bae nae ghaq bifmawf nga, yaerbof lafkhoer lawr, aqdir ha yur, heugar ghaq yurgeuf-eu nae lawr, maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur Kali maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr khawf bi tsafgaq ir mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqgar yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq nga. Aerkhawf aqyawf maqjan-euq nar lawr, Yeqsur Kali-anr maqjan-euq nar aqjox kur nya-eu. Yeqsur Kali maqjan nar, Yeqsur-or laer kur nae maqkur nya, aqyawf Yeqsur maqsiq nya mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir kanrpaw jawr deuq-anr, nawr Yeqsur garkawv siqnya-euq nar, Yeqsur yawshaef khanqsaer bya ir nyani, Yeqsur jawrpaw of khof lar nyani, nawr ya tsafgaq naeq nga aerlawq nar, aqyawf-euq garkawv aqjox-aer, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar laer aertaq nga siq. Aqyawf garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf aqjox-aer jan nya-euq ngeur mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Ghawqmya ghaq mirtsaq khoertav jawrluf ngae, yagaq-awr ya hawmawr-awr, aqyawf-euq mawrdo naeq-aer ya tanqpuq haw-eu mirnae jan mae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov muiq-eu maqaer, maqmuiq-eu maqaer, aqyawf garkawv pawnae, aqyawf-euq mawrdo nae shiqshaq jir piluf mirnae lawr. Nawr yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, nawr iqnan, Jarlif 10 navti nar-aq, nawr ngeur baf ya mae aernar, nawr maqmawr-euq gar jan ma laf, aqyuif aqnyir deuq, ya mae aernar, ngeur baf ya-eu khoer arsaer nae ya mae laer, aqcawq nawq-anr yawf ngaef-aer bifnaeq lar mae laer aer-eu gar, nawr maqmawr-euq gar jan ma laf, gaq-euq taef gar maqmawr-euq gar jan ma laf, ghawqmya pov maqjan-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr Yeqsur Kali naeq-aer ya tanqpuq mawr haw nar, nawr Yeqsur Kali khoer, nawr Yeqsur Kali nawq-eu lafkhoer nuima lafkhoer bijawr le nar, aqcawq-anr khawf bi tsafgaq ir mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, heugar yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqdir ha maqtsafgaq ir law nar, aqjox-aer janlar nya-eu. Aqdir ha aqyawf-anr paq-aer bae nae Yeqsur garkawv maqaer naeq nar, aqyawf aqjox-aer jan nya-eu. Yeqsur garkawv aqdir ha maqaer naeq nar, aqyawf Yeqsur laer aqjox kur nya-eu la arlawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar gar aertaq, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, aqjox-aer gaqnya-eu. Nar aqdir ha maqtsafgaq naeq-ir nae, aqdir ha yawqha taer piluf nae Yeqsur garkawv, Yeqsur bae tanqpuq ma laer noeq-ir nae aqcawq bae nae maqtsafgaq-ir nar, aqdir ha dawqpae jawr-eu tsawrhaq nae maqtsafgaq-ir nar, yawqha aqyuif aqnyir nae maqtsafgaq-ir nar, yawqha aqnyir yawqha ardov nae maqtsafgaq-ir nar, aqjox-aer gaqnya-eu la arlawr. Yawqha-eu taer pitaq nae Yeqsur ngar, nawr ngaq nuima lafkhoer bijawr le janrma nga-eu guiqlanq huiqma laer tov-aer nae jir maqngeur. Aerkhawf ni-eu, Yeqsur garkawv aqjox-aer tsafgaq nya paq nga laer heulof-aer aqdir ha bae byacaevni boftaq nga lawr. Yeqsur aqdir ha bae nae byacaevni aertaq nga, Sanqpaq Yeqsur tsafgaq ir-awq laer lawr, tsafgaq ir-awq laer Yeqsur garkawv maqtsafgaq ir nar, aqcawq maqsiq nya deuq maqsiq nya mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar khawf ni-eu maqgaq nya arlawr, aqnyir deuq. Aqdir ha tiqpov navnav dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar khawf ni maqov siq maqov shaw nya. Dawqmaeq maeq-eu yaq-anr bae nae khawf ni maqmaeq-euq lawr nar, aqdir ha huiqlar ngae khoer taer maeq nar khawf ni-eu tiqpov navnav aerdawq maqnarhaq-eu ghawqmya jeq jav lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqdir ha heugar paw Yeqsur garkawv maeq-awr nae Yeqsur garkawv tsafgaq ir lawr nar, aqyawf tiqnan Yeqsur nae ya tanqpuq mae laer jan ma lawr. Nar iqnan ngaq ha gar bae nae daqyan lar nae jawr-a lawr. Nar gar bae nae aqyawf ngaq ha bae nae ghaq bif-euq nar, tiq ghaq Yeqsur garkawv tsafgaq-ir ngae tiqjawr, aqyawf tiq ghaq nar nyiq ghaq arbae nae tsafgaq-ir nga. Nar nyiq ghaq khoer, tiq ghaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq nar, aqyawf nar heughaq arbae janaeq-ir mirnae nyiq ghaq pyeuf-ir nga. Nar nyiq ghaq tiq ghaq heughaq arbae janaeq-ir nar khawf smr ghaq, smr ghaq tiq ghaq heughaq-anr janaeq-ir nar khawf oeq ghaq pyeuf-ir mirnae, nar aqdir ha tiq ghaq-anr janaeq ngae tiqjawr jan ma la aqyuif aqnyir deuq. Haiq laer myaq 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 laer myaqlar-eu tiqpaw taef mae aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur maqjanr nya-eu jeq maqjav-eu mirnae lawr. Teumirnae ghaq bimawf nya. Yeqsur nae yatanq puq lawr janr-euq nar khawf, Yeqsur garkawv aqcawq-anr tsafgaq naeq-awq laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov navnav aqdir ha irkanr paw jawr nae meuq-eu baqdanae ya irka mae lawr nar, tiqpov navnav aqdir ha tsawrhaq Yeqsur garkawv maqsiq nya-eu yatanq puq mae lawr aqyuif aqnyir deuq nar, siqnya ma la aqyuif aqnyir deuq. Aqdir ha jadov ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqdir ha-anr jawr nae cawba-awr nae, Miqyaer paf heu arnavni aqyaer huiq maqsiq aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer paf-awq dir aqyawf gharduq aqdir ha ngaeqdov-euq nar, Yeqsur garkawv ngaeqdov nar, Yeqsur Kali aqyawf gar mr mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Safdawr safdawr maqjawr ni, safdawr tsawrhaq maqsafdawr ni ngaeqdov peuq-awq laer lawr. Aqgar ir khawf Yeqsur garkawv tsafgaq peuq-awq laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq huiqdzaeq-eu ghaq mae lawr. Sanqpaq khoertav sanqpaq huiq-eu ghaq mae. Teumirnae Yeqsur maqjanr nya-eu jeq maqjav mirnae, Yeqsur garkawv bi tsafgaq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Nar, heugar nar, heugar yawner ner laer lafov janr taq-eu gar hawma-awr lawr. Yagaq-eu mirnae jan-eu mae laer aertaq mae lawr. Yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae laer aer heugar baenae ghaq yawduima yalar nya. Ngar khoer nga ba, Miqyaer-euq garkawv yagaq ngae tiqjawr, ngaq-euq gharduq nar khoer nga ba nar teunav nar maqghov siqnya nya. Miqyaer-euq garkawv yagaq ma aernar yagaq ma. Aerkhawf ni-eu, khoer nga ba zaq baqdanae khawf ni teunav nar maqghov siq ghovshaw nya. Aerkhawf nuima lafkhoer nmr anr-a. Miqyaer heughaq aqsur ghaq le laer lawr. Yeqsur heughaq aqsur ghaq le laer lawr. Ngar siqnya mawf-eu nuima khoer anr dzaeqlar. Teumirnae aqyuif aqnyir kanr paw jawr deuq-anr ghaq bifmawf mir-a. Nawr dawq ngaeqdov ghae dzeur-eu nar, Miqyaer laer aer-eu heudawq taer ngaeq khawf, Yeqsur laer aer-eu heudawq taer ngaeq khawf, nuima khoerghaq-anr baenae gaq anr dzeur-euq nar, aqyawf tiqtiv nuima lafkhoer anr-awr nae povmawr mawf-eu khoer nuima anrlar-a lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawr nuima khaqduq ni Yeqsur garkawv janaeq peuq-awq lawr aqyuif aqnyir deuq aqcawq baenae lawr. Ngar yawtir-anr ngae nae Miqyaer-euq garkawv yasiq nya ma. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq lafkhoer daefle-euq mirnae yasiq nya-aer lawr. Aerkhawf ni-eu maeq mae. Aerkhawf ni-eu yaq baqdanae teunav nar maqghov siq ghovshaw nya. Aerkhawf ni-eu Miqyaer, Miqyaer Yeqsur laer ngaq-euq nuima lafkhoer khoerdawq gar anr tiqdawq teunav nar maqghov shaw nya khawf ni, Yeqsur-anr nae Miqyaer-euq garkawv ngaq-euq nuima lafkhoer anr mirnae povtser mawf-eu khoer arcuiv anrlar-aq lawr. Teumirnae ngar heugar bae Yeqsur garkawv laer ja ler laer ngaeq-a ler laer yagaq ngae tiqjawr, jeq ngar gar yawrdawq khawqnymr heu hmq nar Kirstia mae laer tov-aer-a ngar povhoq tsof ngae lawr. Ngar heugar yajawr ler-a laer Kirstia mae laer aer ma. Ardeuq bae ngae nar maqjawr lar mawf nya. Aqjeq mirnae aernar ngar safdawr mirnae nar ngaq-euq cawq khawf ni ngaq nae maqya jawrlar nae ngar tsaq taef ya jawrlar-aq beu ngar smr ghaq saq maqlar gar nae. Aerkhawf ni ngar tsaq taef jawrlar-euq khoer, Miqyaer ngaq-anr bae nae arpyar daq-awr nae ngaq-anr gar bi jawrlar-eu ghaq, Miqyaer ngaq-anr tiqtiv zmq mawf mae laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr nymr lawr. Nar ngar gar jawrlar ngae tiqjawr Miqyaer-awr nae Yeqsur-eu garkawv ngaq nuima lafkhoer anr mirnae nar heugar hawq nar, Kalizaq-euq hawq-anr mae laer aer mirnae ngar khawf ni gar ya jawrlar-euq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae-a lawr. Nar Miqyaer-euq heugar jawr nae larwi khawf ya jawr, Miqyaer-euq dawq khawf ya jawr nar, jawrnan ngae khawf ni-eu Miqyaer-euq dawq khoer nan-anr nae ngaq ha ya jawr ngae tiqjawr ngaq nuima lafkhoer aernya, Awr, Miqyaer Yeqsur-aq aqma mar tir aqdir ha-anr kakhof ghaq nga laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq iqbax maqanr mirnae laer nar heugar nae ngar Yeqsur Kali-anr pawduq ma lawr. Teumirnae nar ngar heugar yawrdawq khawqnymr jawr aryamq lafkhoer nar ngar teumirnae Yeqsur garkawv siqnya lar-a lawr. Teumirnae irkanr paw jawr-eu deuq Yeqsur garkawv maqsiqnya nar aqnymrcif aqdir ha dzawgeuf lar ma. Yeqsur nar aqjox ghae-a laer lawr nar Yeqsur-eu garkawv aqjox ya tsafgaq laer lawr. Teumirnae heugar Lormav deuvma 10-awr nae deuvyaq 13-awr nae 17 heunav maqtser siqnya mawf nar khawf ni gui nya mae-a lawr. Yeqsur garkawv aqdir ha-anr bae nae aqjox bi dzawgeuf mawf nga laer lawr. Nar Dzawgeuf tif-ir bae nae ir ma aqdirmaf lawr aqyuif nyir deuq. Dzawgeuf tif nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mae jeq aqyuif nyir deuq. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mae. Ardeuv bae ngae aqdir ha khawfni-eu iqbax zaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nar, aqda-anr nae aerbav lafkhoer iqbax mr-euq baqda mirnae aqdir ha khawf iqbax zaq pyeuf mae. Nar iqbax ardeuv bae ngae iqbax zaq pyeuf-eu khoer aqdir ha aqjox-aer kakhof-eu jeq za la laer khawf dzawgeuf-ir ma. Aqdir ha tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mae aer lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha daefle ngae nae iqbax zaq pyeuf-eu mirnae lawr aqyuif nyir deuq. Nar, heugar Lormav deuvma 3 deuvyaq 23 aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae. Ardeuv bae ngae aqdir ha Miqyaer dawqpae khoer maqle pae nya khoer aqdir ha iqbax nga. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali nar iqbax maqmr haw-euq mirnae, Yeqsur Kali nar yawqjeq navluf heugar daefle-eu jeq mirtsaq khoertav daefle ngae, Yeqsur Kali-aq shiqshaq jir pi-awr daefle mae. Aerkhawf ni-eu yawqjeq navluf nuinoeq nuidur yawqjeq navluf baw mae. Aqdir ha tsawrhaqzaq lor lor ardeuv bae ngae nar, aqdir ha iqbax mr-euq mirnae, aqdir ha iqbax mr-euq mirnae Miqyaer lawr Yeqsur Kali bae, Yeqsur Kali bae nae ghoe-aer nae mirtsaq khoertav bidaef le nga arlawr aqyuif nyir deuq arlawr. Aqdir ha iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq jawrgar bae nae maqle pae nya mirnae, Miqyaer aqdir ha-anr bae gaq mirnae, aqdir ha naeq-aer cawqcawq mawf-eu mirnae, aqdir ha naeq-aer dawq ngaeqcawq mawf-awr cawqcawq taf mawf-eu mirnae, Miqyaer aqdir ha-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqdir ha iqbax yaq khawf ni-eu aqyawf nae Yeqsur Kali aqyawf zaqzo tiq ghaq taef khawf ni aqdir ha gharduq heugar bae mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqdir ha-euq ardeuv bae ngae-aq aqdir ha iqbax yaq mir-aer yawshaef khanqsaer nae Miqyaer nae-aer dawqpae maqpae ler ni cawq maqcawq taf nya ni tov lof-aer nga aqyuif nyir deuq. Nar aerkhawf ni-eu Miqyaer Yeqsur Kali bijawr le ngae tiqjawr Yeqsur Kali aqpyar daq, Yeqsur Kali aqyawf siqnya mae aqyuif nyir deuq. Aqdir ha iqbax yaq gharduq yaqkamq shir le mae laer teumirnae, heugar Lormav deuvma 3 deuvyaq 23 lafkhoer aqdir aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mae. Iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae. Nar, iqbax laer aer ngae tiqjawr ngar heugar bae nuima yawnav janr taq-aer lawr aqyuif nyir deuq. Nuima yawnav nar aqdir ha irkanr paw jawr-eu deuq nar khawf ni hawsiq nya paq lawr. Iqbax nar yanrcuini ghae-eu laer tov lof janr taq-aer nuima yawnav lawr. Nar aqjeq mirnae aernar, aqdir ha iqbax zaq ardeuv bae ngae nar aqdir ha tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax zaq pyeuf-eu mae. Nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae aer lawr. Nar, nyiq nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mae laer aer-eu lof-aer nyiq nar khawf ni-eu, iqbax mr-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Iqbax mr-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae aer lawr. Iqbax mr-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni aqjox nga laer tiqpov lof par dzawgeuf ma. Iqbax mr-euq mirnae aqjox-aer Yeqsur Kali aqdir ha bae nae ghawqshaq gaq-aer nae aqjox-aer yarkhaq dar gar keuvni maqkeuv ir taq nga laer lawr. Nar, Yeqsur iqbax mr-euq mirnae aqdir ha lawr, iqbax mr-euq mirnae yarkhaq dar gar yadaq mae lawr. Nar, aerkhawf ni Lormav deuvma 6 deuvyaq 3 lafkhoer aqdir ha jov-aer nae taq nga nar, aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer lawr. Uqshoe ba aqyuif aqnyir kanr paw jawr deuq nae aernaeq ma lawr. Ardeuq bae ngae aqdir ha iqbax yawqghaq nav pyeuf mae. Aerkhawf ni-eu Miqyaer aqdir ha nae cawqcawq taf mawf-awr aqdir ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae aqdir ha-anr hawqnarni gaq baqdanae Yeqsur Kali bidaef le-euq mirnae heugar bae Lormav deuvma 3, Lormav deuvma 6 deuvyaq 3 bae nae aqdir ha aertaq nga lawr. Za-euq arpoeq-aq yashir mae jeq aqdir ha bae bae jeq. Aerkhawf ni, Miqyaer aqdir ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur byacaevni aertaq mya lawr. Ardeuq bae ngae iqbax mr-euq mirnae aerkhawf ni-eu iqbax mr-euq yawqghaq navluf yarkhaq yabi dar-aq. Aerkhawf ni-eu Miqyaer aqdir ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae lafsawq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir aqdir ha-anr baenae cawba naeqlaf-euq lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf-anr ghaqler-awr yawqjeq navluf aqyawf mrluiv jir mae lawr. Teumirnae ardeuq bae-eu dzawgeuf tif nar aqdir ha yawqghaq nav-eu iqbax ya pyeuf-eu ma. Aerkhawf ni iqbax ya, iqbax mr-euq mirnae ya arpoeq yashir mae. Aerkhawf ni yarhaq dar gar yajawr mae. Aerkhawf ni-eu Miqyaer ardir hanr hawqshaq gaq mirnae Sanqpaq Yeqsur bidaef le-euq mae arlawq. Teumirnae yaerbof tiq hmq par guilar maqsiq, yaerbof Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 27 lafkhoer, tsawrhaqzaq tiqpov yashir mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-eu nar-aq, yarkhaq yabi dar mae. Ardeuq bae ngae pov, aqdir ha iqbax mr-euq mirnae aerkhawf ni Yeqsur Kali nae kamq shir-awr nae aqdir ha-euq iqbax-eu gharduq aqyawf tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aerkhawf ni Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 27 aqdir ha aertaq-euq khoer-aq, tiqghaq tiqpov yarhaq yabi dar mae. Tiqghaq tiqpov Miqyaer nae ya of jawr ler mae. Aqdir ha daefle ngae nan siqnya khawf, shir ngae nan maqsiqnya arlawq. Shir ngae nan ngae jawr aqdir ha tiqghaq tiqpov laer aertaq nga. Aqdir ha baelawr yarhaq yabi dar-eu mae arlawq. Nar heugar aertaq-euq tsawrhaqzaq tiqpov yashir-euq mae. Tiqghaq nyiq pov yashir laer maqjawr-a lawr, yaqnyir deuq maqya gaq siq. Tiqghaq tiqpov laer aertaq nga lawr, Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 27 lafkhoer, tiqghaq tiqpov yashir-eu mae. Yaqnyir deuq-or, nar teumirnae tiqghaq tiqpov yashir-awr nae shir nar, yarhaq yabi dar-eu mae. Teumirnae nawr heugar baenae aryamq jav mae siq. Yeqsur Kali nae aqdir ha-anr baenae mirtsaq khoertav jawr ngae tiqjawr aryamq bifnaeq laf siq. Yeqsur Kali aqdir ha-anr baenae aryamq bifnaeq-euq khoer, Yeqsur garkawv bitsaf gaq-awr nae Yeqsur naeq-aer bi of lar-awr, Yeqsur naeq-aer dawqpae pae lar-awr, Yeqsur zaq laer bi kur aryamq jav-eu siq. Yeqsur laer kur-eu aryamq jav-eu siq. Teumirnae Yeqsur mirtsaq khoertav maqof Kali-eu siq khoer aqdir ha aryamq yataq-euq mae. Teumirnae aryamq yataq-euq lof-aer aqdir ha aryamq khoer yufpoeq nyani, Yeqsur garkawv khoer janaeq nyani, aqdir ha ya aernaeq peuq-awr nae ya janaeq peuq nga arlawq. Yaqnyir deuq teumirnae ardeuq bae ngae nar aqdir ha iqbax ya pyeuf-awr, aqdir ha iqbax ya pyeuf-awr, iqbax ya-eu arpoeq-aq yarhaq dar gar ya ir-eu mae. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aqdir ha gharduq shir-eu, Miqyaer aqdir ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur bi oe ka-awr nae aqdir ha gharduq kamq shir naeq le-eu hawr nae aqdir ha tsawrshawr pyeuflar-euq. Nawr Yeqsur Kali-anr baenae hageuf nar, nawr Yeqsur yaf pyeuflar mae arlawq. Nawr Yeqsur yaf aqmar mardir pyeuflar mae. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf arlawq. Yaqnyir deuq teumirnae Yeqsur garkawv nawr siqnya dzeur-eu nar aqcawq khawf ni-eu Yeqsur garkawv janaeq jawrgaq naeq-awq arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer aqdir ha tiqkawv lof-aer heugar yaerbof aertaq lof-aer tsawrhaq tiqghaq tiqpov yashir mae. Teumirnae nawr shir nar aqdir ha heugar mirtsaq khoertav mr-euq lof-aer gar mq khoertav aqdir ha ya tsergeuf ler mae arlawq. Miqyaer aqdir ha-anr baenae yarhaq darlar mae arlawq. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae Yeqsur garkawv aqjeq aerpaq nga. Nawr Yeqsur maqjan-anr nae nawr aqtaq nar, aqdir ha nae mr-euq shar-euq jeq khoer lawr mq khoertav aqjeq mirnae mawrjir nga nar, Sanqpaq Yeqsur gar baenae jawr, mirtsaq khoertav jawr nae uqdav ler ngae jawr, muiq yawshawr saflar aqdir ha nae jawr nae aqmyanluf cawba luf-eu mirnae, yawqjeq navluf aqdir ha mrshar khoer siqnya mae arlawq. Aqdir ha tiqghaq navnav aqdir ha ngaeq ngae tiqghaq navnav-aer maqov shaw nya lawr khawf, aqjeq ngaeq nga laer maqov shaw nya khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha ov shaw naeq mae arlawq. Aqdir ha ngeur-eu jeq ngaeq-awr Sanqpaq Yeqsur garkawv ngaeq-awr Miqyaer-euq garkawv cafgaq dawrgaq naeq nar, aqdir ha nae ngaeq-eu maqov shaw nya-awr nae ghawqmya jeq ciqteuq ciqtuv gar yadaq khawf, janma yaqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq nuihanr shir mae arlawq. Nawr Yeqsur garkawv maqnaq ni cafgaq naeq-awq arlawq. Nar heugar irkanr paw jawr nae Yeqsur garkawv cafgaq naeq-eu tsawrhaq khawf ni-eu, heunav maqtser cafgaq naeq peuq arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byalar nyani nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq garkawv maqcafgaq naeq peuq jawr nar khawf ni-eu, iqnan aryamq lafkhoer dzawgeuf-awr nae Yeqsur Kali nae aqdir ha-anr maeqnaeq laf-euq lof dzawgeuf nae, Miqyaer-anr tanqshar-awr guiqlanq shar-awr nae Yeqsur garkawv janaeq-awq arlawq. Yaqnyir deuq aqgeu gar tanqpuq-awr nae aqgeu gar mawr nae aqgeu gar aqsur ghaq khawf ni-eu, zaq tiq ghaq-anr nae ba yaqguq-awr nae tsawrmawq keuvni cafgaq naeq-awr janaeq-awq arlawq. Yeqsur garkawv aqjox ghae-a laer Yeqsur aqsur ghaq laer janaeq-awq. Nawr teunav nav-anr maqaer nya khawf ni-eu, Yeqsur-aq aqsurghaq laer janaeq nya nar khawf, yawmuiq mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae dzawgeuf-eu smr hmq tiq hmq ir ma. Sanqpaq Yeqsur-aq kamq shir-euq mae aer lawr nar, ardeuq bae ngae nar, yawqghaq navluf iqbax nar, nyiq hmq nar, iqbax mr-euq mirnae yarhaq dar gar, yarhaq ya bi dar-eu. Aerkhawf ni-eu, smr hmq tiq hmq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr kamq shir-euq mae. Nar lawr siqba aer ma lawr, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq mirnae aqdir ha iqbax zaq khawf ni-eu Yeqsur hageuf nar tsawrshawr pyeuflar ma laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Lormav deuvma 5, Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-euq byacaevni bimawr lar-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae Kali aqdui-anr gharduq shirdan-euq mae. Ardeuq bae ngae, iqbax mr-awr, iqbax mr-eu arpoeq-aq yarhaq dar gar, yarhaq yabi dar-eu mae. Aerkhawf ni-eu, Miqyaer aqdir har ghawqshaq gaq mir-aer Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, iqbaxzaq-eu gharduq kamq shir-euq mae. Nar, kamq shir-eu khoer-aq, aqyawf aqdir ha gharduq, nawq-eu ngaq-eu gharduq, irkanr paw jawr nae hawluf-eu gharduq, tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq, heugar mirtsaq khoertav jawr-eu yawqghaq navluf gharduq, Sanqpaq Yeqsur iqbax yaq gharduq kamq shir-euq mae. Teumirnae Yeqsur bae janlar-eu dzeur-euq nar, aqdir ha tsawrshawr pyeuflar ma aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawluf-eu tsawrhaq deuq, nawr Yeqsur bae nae maqhageuf law nar, noeqtsaev nae hageuf nya mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nawr noeqtsaev nae hageuf nya mae. Nawr irkanr paw jawr nae, jawrnan ngae nan lor laer nar, saqlaq jawrgar ir nae khawf ni-eu, saqlaq ma saqlaq ha jawrgar ir nae khawf ni ngar Yeqsur Kali-anr hageuf mawf mir-a laer aernaeq nae, saqlaq ma ha nae guiqlanq bi sharcaw nya mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq nae ghaq bif mawf mir-a. Aqdir ha iqbaxzaq pyeuf-eu khawf yarhaq dar gar keuvni keuv ir khawf ni, aerkhawf ni-eu, Miqyaer aqdir ha ghawqshaq gaq mirnae Yeqsur Kali bidaef le-euq mirnae, aqdir ha Yeqsur Kali kharjan tsawrhaq aqdir ha tsawrshawr pyeuflar ma arlawr. Teumirnae aqdir ha iqbax pyeufluf lawkhawf, Kali aqdui-anr shirdan-euq mae arlawr. Yeqsur Kali aqdui-anr shirdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr maqpov mawr-euq nar, povmawr nae Yeqsur Kali-anr hageuf-awq lawr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav-eu mirnae, nar aqyawf shir-awr nae, shir-eu taef maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Shir-awr nae bibaf peuq-awr nae smq nan smq mir nar khawf ni ghofdaef lar-awr nae, yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav daeflef ngae tiqjawr aqdir ha siqsaq lof pir nae daefle khawf, yawqjeq navluf aqdir ha nuinoeq baw lof-aer yawqjeq navluf, naef saqdaq nae lawqhaw lar gar-awq yadaq, ghawqmya jeq aqcawq nae ja bu ja doer gar-awq yagaq, yawqjeq navluf aqyawf yadaq mae. Aerkhawf ni aqyawf yawqjeq navluf mr-euq, aerkhawf maqmr-euq tiqjeq nar khawf ni iqbax mae arlawr. Miqyaer-aq, Yeqsur-aq, Yeqsur Kali-aq shawrjaev ni pyeuf-eu Yeqsur mae. Aqyawf yawqjeq navluf siqsaq jir nae pir daefle khawf iqbax maqmr-aq arlawr. Teumirnae Yeqsur tiq ghaq taef mae aqdir ha-anr kakhof nya-eu. Teumirnae Yeqsur tiq ghaq taef mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq-anr bae nae ghaq bif mawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awq lawr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav. Aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-euq hawr nae aqyawf aqnymr mq khoertav aqma pawdzer Miqyaer nae jawrluf mae aerlawq. Nar Miqyaer Yeqsur Kali aqyawf shir-awr nae ghofdaef ler ngae, shir-awr nae turlar-awr nae ghofdaef lar ngae tiqjawr, aqdir ha-anr byaerdzae maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni-eu aqyawf mq khoertav jawr nae aqdir ha-anr dawqluf-eu mae aerlawq. Aqdir ha tersar, aqdir ha yawqjeq navluf mr gar mawrnya-awr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali aqyawf aertaq-euq, ngar ngaq-euq meuq yawshawr saflar jawr nae aqdir ha-anr bae nae, aqdir ha-anr bae nae cawba nmq ma laer aqdir ha bae nae aertaq mae byacaevni. Teumirnae Yeqsur Kali-anr bi hageuf mawf mir-a. Yeqsur Kali garkawv bidzaq naeq mawf mir-a aqcawq bae nae lawr. Nar, dzawgeuf oe, ardeuv bae hmq nar aqdir ha iqbax pyeuf-awr nyiq hmq tiq hmq nar iqbax khoer-aq, aqdir ha yarhaq bidar mae. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aqdir ha-anr kamq shir-awr oeq jeq tiqjeq nar, kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a aerlawq. Nar Erpersu deuvma 2 deuvyaq 8-anr nae 9 khoer, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq shaq-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev-eu maqjav. Aqdir haq nae mr-awr nae shar nae za maqngeur-a. Aerkhawf ni-eu, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya mae. Aqjeq mirnae guiqlanq yawdzanr baqdanae nga aernar, Miqyaer Yeqsur Kali aqdir haq gharduq bi kamq shir-awr nae aqdir haq kakhof-eu jeq ya-euq mae aerlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdir haq-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Nar teumirnae aqdir haq mr-eu shar-eu baqdanae za maqngeur-a. Teumirnae aqdir haq nae mr-awr nae shar nae armyav khawf ni iqbax heu aqjeq nga, iqbax nae maqdzeur ir nya. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-anr janlar dzeur-euq nar, aqdir haq tsawrshawr pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur tsawrshawr pyeuf mirnae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur tsawrshawr pyeuf-awr nae aqdir haq Yeqsur bae janlar nae Yeqsur-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdir haq Yeqsur nae-aer cawqcawq taf nya lar-euq mae aerlawq. Teumirnae byacaevni aqdir haq nae mr-eu shar-eu heu ya-euq maqngeur-a. Nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev-euq maqjav. Ghawqmya dzerdzaq-aer nae aqdir haq yamawr mya lawr, khanqsaer jaev-eu laer aer ngae tiqjawr, yawqha mr ya-eu shar ya deuq nae Miqyaer maqjan tsawrhaq arjeq khoerjeq heujeq nae khanqsaer jaev-eu ghawqmya jeq jav mae. Nar teumirnae aqdir haq khanqsaer jaev-eu tiqjeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali nae aqdir haq gharduq kakhof naeqlaf jir-awr nae mrshar nae lavluq jir naeq yaf mae lawr. Teumirnae aqghaq bimawf mir-a, Yeqsur Kali-anr bae nae jan-awq laer lawr. Nar aqdir haq nae arnavni mrshar khawf ni aqdir haq iqbax maqkakhof nya arlawq. Aerkhawf ni-eu Yeqsur Kali tiqghaq taef mae aqdir haq-anr kakhof nya-eu. Teumirnae Yeqsur-aq Sanqpaq khoertav Sanqpaq huiq-awr nae Yeqsur-aq aqdir haq gharduq kamq shir-awr nae Yeqsur-aq aqdir haq-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur aqdir haq gharduq aqyawf siqya yoerle-awr nae aqdir haq-anr kamq shir naeq le mae arlawq. Teumirnae Yeqsur garkawv janaeq peuq-awq arlawq, yaqnyir dawq arlawq. Nar, ngaq dzawgeuf ngaq hmq ngaq kawv tiqkawv nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Nawr Yeqsur garkawv janaeq-ir ngae tiqjawr, ghawqmya ghaq ngar dzeurlaf ngae ngar Yeqsur garkawv laer siqnya taef khawf ni-eu Yeqsur maqhageuf-a siq. Siq taef siqnya taef yaqnyir dawq. Aerkhawf ni ma lafkhoer nawr Yeqsur hawr nae Miqyaer laer tsawrmyanr heu nyiq hmq-aq anr nga. Aerkhawf ni-eu Yeqsur-anr maqhageuf nar, Yeqsur hageuf lar ngae-aq ngar, mawsawq-anr mawsaf laer davler laer teu teu ngae ya lawr. Yaqnyir dawq teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar jov tir-awr nae Yeqsur siqnya lar-awr nae Yeqsur hageuf. Ghawqmya dzerdzaq-aer nae Yeqsur garkawv siqnya lar-eu, Yeqsur garkawv siqnya lar-eu nar, aqcawq nae siqnya-eu deuq nae saqlaq saqma deuq nae tsafgaq jawrgaq naeq-eu baqdanae aqdir haq siqnya lar ma. Ngar khawf tiqghaq pyeuf ma. Ngar saqlaq saqma deuq nae maeq-eu sawr-eu baqdanae, maqngeur nar larwi yadzaw-eu baqdanae, jawrnan ngae nan guiqlanq yashar-ir-eu baqdanae, Yeqsur garkawv siqnya-awr nae Yeqsur bae ya hageuf ma. Teumirnae ngar guiqlanq yawduir ma huiq nya. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq-awr ngae nae Yeqsur garkawv siqnya-awr nae Yeqsur-anr ya hageuf mirnae lawr. Teumirnae tsafgaq jawrgaq-eu tsawrhaq maqjawr nar, janlar-eu tsawrhaq, Yeqsur-eu laer kur-eu tsawrhaq khawf maqmyaq lar nya-awr maqjan nya. Yaqnyir dawq teumirnae ngaq lof-aer ghawqmya ghaq jawr paq laf, saqlaq saqma deuq maeq baqdanae maqngeur nar khawf ni-eu, guiqlanq yashar-ir-eu baqdanae khawf ni Yeqsur bae jan zif lar-awr nae hageuf-eu tsawrhaq ghawqmya jawr paq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a. Irkanr paw nae jawrluf-eu deuq khawf ni-eu Yeqsur Kali-anr hageuf jawr lawq nar khawf ni-eu, aqcawq-anr bae tsafgaq jawrnaeq-awq lawr. Aqjeq mirnae aernar, maqtsafgaq-eu tsawrhaq maqjawr nar khawf ni-eu, jan tsawrhaq khawf maqjawr, maqmaeq naeq-eu tsawrhaq maqjawr nar khawf ni-eu, Yeqsur maqsiqnya lar nya arlawq. Teumirnae aqdir haq siqnya-eu deuq maqngeur nar khawf ni-eu Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu deuq aqcawq-anr bae nae tsafgaq naeq peuq arlawq. Nar gar Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-eu mae laer gar nae Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 12 lafkhoer aqdir haq bae nae tov aernaeq taq nga arlawq. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-anr aryamq bi-awr, aqyawf zaq bipyeuf lar-eu laer aryamq bifluf mae. Aerlawq, teumirnae irkanr paw dzawr nae tiqghaq navnav maqhageuf-awq nar, Miqyaer Yeqsur Kali nawq-anr aryamq bifluf mae siq, aryamq bifluf ngae tiqjawr nawr hageuf-awq arlawq. Yeqsur Kali-anr hageuf-awq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf, gar Yorhaq lafkhoer aqdir ha byacaevni aerkhawf, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-anr tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq, nawr Yeqsur Kali-anr jan ma laq? Nawr Yeqsur Kali-anr jan ma laq? Yeqsur Kali aqdir ha iqbax gharduq kamq shir maeq laer jan ma laq? Aqyuif aqnyir deuq, nawr Yeqsur Kali gar, Yeqsur-anr aqjox jan le. Aqdir ha yajan-eu tiqjeq nar, Yeqsur Kali aqdui gharduq kamq shir le-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdir ha iqbax zaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali aqdir ha gharduq kamq shir le-euq mae laer yajan-eu mae. Nar, kamq shir taef-aer maqngeur, aqyawf kamq shir nae smq nan smq mir nar, ghofdaef lar-awr nae, aqyawf nymr mq khoertav aqdir ha baenae, mq khoertav jawr nae aqdir ha hawnuf-anr cawba nuf-eu mae. Nar teumirnae, yajan tiqjeq nar, Yeqsur Kali aqdir ha-anr gharduq, iqbax zaq-eu gharduq kamq shir le-euq mae laer jan ma laq? Teumirnae bi jan mawf mir-a. Yeqsur aqdir ha gharduq kamq shir le-euq mae. Aerlawq, iqbax zaq-eu gharduq kamq shir le-euq mae. Aqdir ha iqbax zaq pyeuf-eu mirnae, yawqghaq navluf ngar maqaer, nawr maqaer, yawqghaq nav-euq gar mirtsaq khoertav jawr-eu yawqghaq nav-euq iqbax zaq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali kharjan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aerlawq, Yeqsur-euq zaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae tsawrmyanr Yeqsur, aqyawf-eu tsawrmyanr laer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf aqyawfmaf-euq arzaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae, Miqyaer-euq zaq laer aer ngae tiqjawr, yawduirma-aer lmrboq paq-aer ghaenya-awr lawr lmr laer, Miqyaer-euq zaq laer ngae tiqjawr, zaq laer aqdir ha-anr kurlar ngae tiqjawr, aqbur-eu laer aqli-eu laer, heu-aq ngaq-euq zaq ma laer aerlar ngae tiqjawr, aqma aqda aqdir ha baenae kurlar khawfni nuima lmrboq ni ghae maqngeur nya laf. Aqyuif aqnyir deuq nar, Miqyaer aqdir ha-anr byacaevni aertaq-euq nar, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq ma laer aqdir ha aertaq nga. Aqdir ha Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr jan nar, aqdir ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae koqkawv tiq hmq-anr ir ma. Koqkawv tiqkawv nar, aqdir kakhof-eu jeq za-euq mae. Aerlawq, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf nar, aqdir kakhof-eu jeq ya mae. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawr Yeqsur Kali-anr jan nar, aqdir kakhof-eu jeq ya-euq mae. Naqba tiq nar khawfni aqdir ha iqbax yaq mirnae, nyiq nar khawfni aqdir ha yarhaq dar gar nae iqbax mr-euq mirnae yarhaq dar khoer bi keuvle mae. Aerkhawfni-eu Yeqsur Kali, Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali bi ghofdaef le-awr nae, aqdir ha gharduq kamq shir le-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr kharjan tsawrhaq aqdir kakhof-eu jeq ya mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nae kamq shir jir-awr nae iqbax yaq gharduq, iqbax yaq gharduq kamq shir naeq mae. Nar Miqyaer-anr nae Yeqsur-anr kharjan tsawrhaq, Yeqsur Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar ma laer aertaq lof-aer, Yeqsur Kali-anr jan tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Aerlawq, teumirnae koqkawv tiqkawv nar, uqshoe ba ngaq kawv tiqkawv uq-ir khof ngae tiqjawr, Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr ya hageuf mae laer aer lof-aer, aqdir hageuf dzeur-euq nar, aqdir ha kakhof jeq ya dzeur mae. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 13 lafkhoer aqdir ha aertaq nga. Ngar-aq, ngar gaq guirsiq le, aqyuif aqnyir deuq, iqbax sarpyaeq ma lawr. Ngar garkawv heudeuq Miqyaer-anr, Miqyaer-euq zaqyo tsawrmyanr jan-eu nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-eu-aq, nawmaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer yasiq-awr, Miqyaer-euq zaqyo-eu tsawrmyanr bi jan tsaq-eu le-euq gharduq ma. Nar, Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 24 lafkhoer lof-aer par aertaq nga siq. Ngar-aq, nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nyar. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq dawq narhaq-awr, ngaq-euq khakhaer lef-eu ghaq-anr jan nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, yarhaq dar-eu gar maqya daq-aer, shir-eu jeq-anr nae dovle ghaq-awr, daef-eu jeq-anr, daef-eu jeq lafkhoer uvler dzeur-euq mae. Aqsurghaq maqkaq gar yawshuir shuir laer boftaq-euq gar lawr. Aqsurghaq maqkaq jeq aqyuif aqnyir deuq, aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngaq-euq dawq laer ngae dawq Sanqpaq Yeqsur dawq-anr narhaq geuf-awr ngaq-anr khaerlef-eu ghaq-anr jan nar, uqmaq maqbyav zarzir-anr yadaef-eu jeq, yadaef-eu jeq ya-eu mae. Arlawq aqyuif aqnyir deuq teumirnae, Miqyaer-anr jan nar, Yeqsur Kali-anr hageuf nar, kakhof-eu jeq za-awr, daef-eu jeq za-eu mae. Arlawq mirtsaq khoertav daef-eu jeq taef-aer maqngeur-eu mrba, arsaq saqlar ngae Miqyaer nae ya uvjawr ler ngae tiqjawr, Miqyaer heugar mirtsaq khoertav nar-aq, tiq-aer haeq taef nga laer mawrlar nga lawr. Tiq-aer haeq taef nga laer mawrlar ngae tiqjawr, myaqmyaq nar arkhof 90 nar khawfni-eu, myaqmyaq laer-awr sawr-euq aqmae aqyuif aqnyir deuq teumirnae, daef-eu jeq ya laer ngae tiqjawr, mq khoertav daef-eu jeq ya-eu, mq khoertav aqdir ha tiqkawv lof-aer mawrmawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq arlawq Yeqsur Kali nae hageuf lar-awr Yeqsur Kali-anr jan-awr aqdir ha arsaq saq-ir ngae, nawr daef-eu jeq ya mawf nar, nawr Yeqsur Kali-anr janlar-awr Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr janaeq peuq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae, aqdir ha-anr baenae heugar baenae aernaeq taq-euq nawr Yeqsur Kali-anr janaeq peuq ma laf. Aqyuif aqnyir deuq nar heugar aqnymr cif nae dzawgeuf-awr nae Yeqsur Kali aqdir ha heulof maeqnaeq taq-euq mirnae, nuima khaqduq ni lawr Yeqsur Kali aqgar irkeuv khawfni aqgar jawr khawfni aqgeu meuq-eu jawr khawfni Yeqsur Kali-euq garkawv janaeq nya mae arlawq. Teumirnae maqguv ni Yeqsur Kali garkawv janaeq-awq lawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae arsaq saq-eu dawq, arsaq saqler nya, arsaq saqler mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar dawq ngaeq ngaeq yawduir ma kawr tiq nya tiqpov nav ngaq-anr ngar ngaeq khawf yawkawr nar tiqpov nav nav khawfni-euq nuima tser teuq teuq-anr baqdanae khawfni ghawqmya jeq dzerdzaq nae khawfni-eu ngaeq yawkawr nae, nuima tser teuq teuq-anr baqdanae ngaq nae ngaeq khoer khawfni-eu maqov shawrlar-eu tsawrhaq khawf jawr paq. Teumirnae khawfni-eu par gui pov-aer nya mae. Lormav sanqbof lafkhoer maqaer, Yorhaq maqaer, panmaeq maqaer, ghawqmya dzerdzaq nae Yeqsur Kali aqdir ha-anr bofmaeq taq-awr nae ghawqmya dzerdzaq nae Yeqsur Kali aqdir ha-anr bi dzawgeuf gharduq aernaeq taq-euq mae. Arlawq teumirnae arsaq saq-eu dawq aqdir ha-anr bae aqjox aernaeq taq nga. Panmaeq deuvma 3 deuv yaq 20, narhaq saer, ngar lar ov-anr jawr khovluf ma. Narhaq saer, aqyuif aqnyir deuq arlawq, ngaq-euq gharduq keuvni ngar narhaq luf ma. Aqyawf ngaq-euq gharduq lar ov-awr jawr nae khovluf mae. Arlawq teumirnae aqyuif aqnyir kanrpaw jawr-eu deuq khawfni lar ov-awr jawr nae, lar ov-awr zawf-awr nae, yawf-awr nae khovluf mae. Arlawq nar, narhaq saer, ngar lar ov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr lar ov peunaeq nar, ngar aqyawf jawrgar uvler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dzawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dzawrtaf taef-a. Aqyuif aqnyir irkanr paw jawr deuq byacaevni aertaq mya lawr. Heugar bae panmaeq deuvma 3 deuv yaq 20 lafkhoer, ngar lar ov yawf-awr khovluf ma. Aqjeq lawr, ngar lar ov yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq-aq, ngaq-euq tersar narhaq nar, Yeqsur Kali tersar narhaq nar, lar ov peunaeq nar, lar ov peunaeq nar, Yeqsur Kali lar ov khovluf mae. Aqmyanluf ngar jawrpaw of khoflar-awq. Aqmyanluf ngaq-anr baenae kur-awq. Aqmyanluf ngaq-anr baenae kur-awr nae, aqmyanluf ngar nawq-anr baenae lar ov yawfluf ma. Nawq-euq lar ov yawfluf ma laer, ngar lar ov baenae yawfluf ma jeq lawr. Manr kaq gar maqjawr ni aerkhawf ni, lar ov baenae yawfluf mae aer lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdir ha bae aernaeq taq, ngar lar ov yawfluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar narhaq nar, ngaq-euq tersar gaq-awr, nawr Yeqsur Kali tersar gaq dzeur-euq nar, nawr lar ov peunaeq nar, Yeqsur Kali aqdir ha jawrgar jawrle-awr nae Yeqsur Kali aqdir ha baenae cawba naeq nga. Arlawq, teumirnae ghaq bimawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr baenae lar ov peunaeq maqlar? Maqngeur nar Yeqsur Kali-anr baenae nawr jan janr maqlar? Yeqsur Kali-eu nawr aqcawq-anr armyav ghaq-anr baenae aernaeq-ir janr maqlar? Yeqsur Kali-eu garkawv tsafgaq-ir maqlar? Yeqsur garkawv tsafgaq peuq ma laq. Aqnyir deuq teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Aqnymr tiq aryamq lafkhoer yawqghaq navluf nae-aer Yeqsur garkawv baenae, Yeqsur garkawv tsafgaq-awq laer aer-eu heugar hmq baenae ghaq bif mawf mir-a. Tsafgaq peuq-awq aqnyir deuq-awr lawr. Arsaq saqlar ngae-aq nawr mqtav mirkhanq-anr lafsawq za mae aer lawr. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-eu garkawv tsafgaq-eu ha yawf ngaef maqnga aer lawr. Nar tiqnan-aq nawr Miqyaer-euq lafsawq, Yeqsur-euq lafsawq mqtav mirkhanq bae yamawr taef-a lawr. Teumirnae maqguv-awq va aqnyir deuq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae Yeqsur garkawv laer ya tsafgaq ngae tiqjawr, ghawqmya dzerdzaq-anr nae garkawv dovlar mae. Aerkhawf ni-eu ghaq bif mawf mir-a. Yeqsur-aq maqjanr nya tiqjeq maqjav. Yeqsur-aq dirhaq-eu gharduq kamq shirle-awr nae, iqbax yaq-eu gharduq kamq shirle-euq mir-aer, Miqyaer-aq maqjanr nya tiqjeq maqbaw-a lawr. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, kakhof jeq za-euq mae lawr. Teumirnae kakhof jeq ya-eu lof-aer dirhaq pyaq, aqnyir maqaer, dirhaq gar jawr-eu, dawqpae jawr-eu deuq khawf ni, ghawqshaq gaq-awr nae, ghawqshaq gaq nuima anr-awr nae, Yeqsur garkawv maeqnaeq-awr nae, Yeqsur garkawv bi tsafgaq mawf mir-a lawr. Aqnyir deuq teumirnae aernaeq mawf mir-a. Yeqsur garkawv nar bi tsafgaq mawf mir-a laer, aqjeq mirnae aernar, Yeqsur garkawv nar aer ngae tiqjawr, Yeqsur-eu tsawrmyanr maqkur nar, Yeqsur nae-aer cawq maqcawq taf nar, aqdir ha shiqshaq jir-eu gar bae, aqjeq laer paq nga gar bae mirtsaq khoertav jawr ngae tiqjawr-aq, nyawq ngae taef-a. Aqnyir deuq lawr nar, ba mq khoertav Miqyaer nae yajawr ler ngae tiqjawr aqdir ha lafsawq ya mae lawr. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Yeqsur garkawv janaeq peuq-awq laer, Yeqsur garkawv janaeq peuq-awq laer, ghawqmya ghaq maqjanaeq peuq jawr ma. Aerkhawf ni-eu, Yeqsur nawq-anr gaq mae le laer, armyav myav taef-aer ja-awr nae, kamq sanr sanr laer nga lawr, teumanr manr maqaer ni, aqdir ha mrmyawq yo-ir ngae tiqjawr maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer lmqmr khawf ni aernya nar, guiqlanq huiqma le, พระเจ้าอวยพรค่ะ laer khawf ni aernya nar, aqdir ha mrmyawq yo-ir ngae, mrmanr baef bif ngae, Yeqsur nawq-anr gaq mae le laer, Yeqsur Miqyaer nawq-anr gaq mae le, Yeqsur nawq-anr gaq mae le laer khawf aernaeq nya mae lawr. Teumirnae hawmanrni aer-eu laer maqya ghae-a. Aqnyir deuq teumirnae armanr manr taef-aer khawf ni, Yeqsur Kali, Yeqsur nawq-anr gaq mae le laer heudawq taef-aer khawf ni, aqyawf gharduq paq khoer le-anr nya-awr, Yeqsur Kali gar mr mae lawr. Aqyawf gharduq teumirnae aqdir ha nae ya ngaeq ya tur-eu khoer, aqdir ha nae Yeqsur garkawv ngaeqnaeq-eu khoer yawqngaef laer maqpyeuf-a. Aqnyir deuq aerkhawf ni, tiqnan-aq aqdir ha mq khoertav lafsawq yurler ma aer lawr. Yeqsur Kali hageuf, aqcawq aqdir ha janaeq ngae Yeqsur, aqcawq hageuf lar ngae tiqjawr, jan ma Yeqsur Kali laqkhaq yaw-aer caer mae laer lawr. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Irkanr paw jawr nae hawnoeq deuq khawf ni, aqnymr jeq aryamq lafkhoer ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngar dawq ngaeq ngae yawkawr lor, ngar dawq ngaeq ngae maqja shaw nya jeq khawf ghawqmya jeq jav mir-a. Aerkhawf ni, aqnymr jeq aryamq lafkhoer nar heumya, heugar nae Yeqsur garkawv janaeq-eu gar garkawv nae heugar nar, ngaq gharduq nar jir maf lawr. Aqnyir deuq ghawqmya ghaq ngaq nae jawrnaeq laf khawf ni guiqlanq huiqmya de aer lawr. Aqmeq laer khawf aernaeq laf-eu jawr nar, ghawqmya dzerdzaq nae khawf aernaeq laf-eu jawr nga. Teumirnae aqnymr jeq nar, guiqlanq sharcaw laer nar, maqbofdav laf nga arlawq. Aqnyir deuq Miqyaer-anr guiqlanq bifluf lar lawr. Miqyaer guiqlanq bifluf laer bof laf nga lawr. Guiqlanq huiqma de, nawr khawf ni Miqyaer guiqlanq bifluf arlawq. Guiqlanq huiqma de laer khawf bof laf, irkanr paw jawr nae hawnoeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, ma mirkhanq nae bof laf jeq nga arlawq nar, nar, ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq hawnoeq nga siq arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma aqmeq laer khawf bofdav nar, guiqlanq sharcaw jeq maqjav nga arlawq. Aerkhawf ni ngar guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Yaerdawq khawqnymr bae yawbui ghawqmya jeq jav laer heugar nae nar, bala nyiq siq bala gar keuvlar laer ghae ngae tiqjawr-eu jeq, yawbui ghawqmya jeq javlar-awr nae ghawqmya jeq ngaq ha gharduq ghawqmya jeq ya suqsaq lar ghawqmya jeq jav mae. Teumirnae guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Irkanr paw jawr nae hawnoeq deuq khawf ni, ngaq ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bya-aer nyani ngaq ha mrdov laf shardov laf heu tiqkawv lof-aer nuima gmr nae mr nyani lawr. Miqyaer-anr tanqsar-awr nae irkanr paw jawr deuq nae khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a arlawq. Teumirnae aqnymr jeq aryamq lafkhoer nar, heugar nae arsaq saq ma nar ngar guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq nae arsaq saq ma arlawr. Teumirnae irkanr paw dzawr nae hawluf-eu deuq khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq ha nae aqmyanluf jawr nae hawnaeq laf-euq taf aqnymr tsiq ngaq nae jawr nae ardawq byan nae garcae arsaq saq ngae keuvni hawnaeq laf mirkhanq guiqlanq huiqma. Aqdirha aqnymr tsiq aryaq lafkhoer guiqlanq shar-awr nae aqdawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawr. Teumirnae yawqha navluf nuima tiqsiq taer taf-awr nae guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-awr, aqnymr tsiq aryamq lafkhoer tiqmir haq nawq-eu guiqlanq yawdzanr heu ngaq ha tiqkawv lof-aer yaja sawrlar-awr nae tiqkawv lof-aer yajawr geuflar-euq mirnae khawf guiqlanq ma. Aqda Miqyaer-awr, aqnymr tsiq lafkhoer Yeqsur Kali baenae janaeq-awq, Yeqsur Kali garkawv janaeq-awq laer ngaq ha yajawr geuf-eu heu, Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha guvtiq cir cir-aer maqghae ni aerkhawfni aqcawq-anr aernaeq peuq-awr tsafgaq peuq-awr Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali aqsurghaq laer Sanqpaq Miqyaer nawr aqsurghaq laer ngaq ha aernaeq peuq-awr jadov naeq peuq ngae, Aqda Miqyaer-awr, nawr nawq muiq yawshawr saflar jawr nae ngaq ha baenae jawr nae cawba-awr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, ghawqmya ghaq gharduq maqaer, Yeqsur Kali garkawv ja ngae tiqjawr ghawqmya ghaq gharduq shafdawr-eu baqdanae shaq mae. Aerkhawfni-eu shafdawr-eu jeq baqdanae maqbi ghaqler ni, aerkhawfni nawq-euq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoer nae ghaqler nyani Aqda-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma dawr ardeuq bae ngae nae ngaq ha iqbax pyeuf lawr khawf, aerkhawf nawr Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-anr ghawqshaq gaq baqdanae nawr nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef khawfni mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae ngaq ha iqbaxzaq gharduq bi kamq shir le-awr nae ngaq ha nawq nae aertaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-anr kharjan tsawrhaq kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq lof-aer, ngaq ha kakhof-eu jeq ya-euq lof-aer ngaq ha khawf ngaq ha heugar dzer jawr-eu ngaq ha yawf nyir yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer, heugar jawr-eu ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer, Aqkaqzaq khoertav maqaer, Taiq meuq khoertav maqaer, Lav meuq mir khoertav maqaer, Vietnam meuq khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-awr, haeq nawq-eu dawq heu tsafgaq dawrgaq mawf mir-a. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha nuima haqduq ni nawq gharduq nawq-eu yawshaef khanqsaer gharduq ngaq ha ngaeqpeuq-awr jadov peuq-awr aerpeuq nyani Aqda-awr, nawq-euq muiq yawshawr saflar jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha ghaq nae-aq ngaq ha maqlof nya. Aqda Miqyaer, aerkhawfni nawq nae oe-eu ghaq bifnaeq laf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawfni Aqda Miqyaer-awr, aqyawfmaf nuima lafkhoer zeur uf-awr nae Aqda Miqyaer-awr, Yeqsur garkawv heu aqmar mardir pyeuflar-euq jeq pyeuf-awr aqmar mardir jawrluf mae laer aqyawfmaf gharduq nuima lafkhoer tmq yawni bi ghae-awr nae aqyawfmaf nawq-eu garkawv janaeq peuq ni Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-awr, ghawqmya dzerdzaq-awr nae Aqda Miqyaer-awr, aqyawf dawq khawf nymr pyeuflar laer ghae-eu yawbui ghawqmya ghawqmya jeq pyeuflar laer ghae mae. Aqma yawbui maqaer, jawrjir yawbui maqaer, heugar nae nar yaqguq yawbui maqaer, ghawqmya dzerdzaq-awr nae ngaq ha arpyar daqtaq-euq ma. Arpyar daqtaq-euq khoer bipyeuf ler ghaq nawr mae. Teumirnae nawq-anr bae ghoe ma. Nawq-euq muiq yawshawr saflar jawr nae arpyar heudeuq-anr bae nae lavcoeq lar-eu jeq yawqjeq navluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvcaev dzae ma. Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha arpyar-anr heugar bae lekeuv nyani nawq nae nawq-eu yawshaef khanqsaer bya nyani, heugar aqma yawbui-awr nae, jawrjir-eu yawbui-awr nae, yaqguq yawbui-awr nae nawr gar mrnaeq laf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yalaeqhmq-eu deuq khawfni-eu nawq-anr nae oe-eu ghaq nawq-anr nae-eu oe-eu yasiq ganr nuima tiqkawv lof gu-awr nae ngaq ha nawq-eu gar mrnya-awr nae tiqkawv lof-aer nawq-eu yawshaef khanqsaer heu bibya nyani Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Heugar heu yawbui-awr nae nawq-eu garkawv tsafgaq peuq nyani Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Nawq-eu Yeqsur garkawv nar aqmyan khawfni tsafgaq nya mir-aer nae Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr shar-eu jeq pyeuf ma. Ngaq ha nuima khaqduq ni aqgeu ngae jav aqgeu ngae yaq-anr khawfni nawq-eu garkawv janaeq peuq nyani Aqda-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Aqnymr jeq aryamq lafkhoer nawq-eu lafkhoer naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr, aqyuif nyir deuq-eu uqcif yawmuiq arlawr. Teumirnae aqnymr jeq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ma arlawr. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser. yawshaef poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawqhuiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.